Los ronquidos están considerados como algo normal, pero realmente es el enemigo silencioso que podría cortar tu vida. ¿Crees que solo es hacer ruido? Tus ronquidos son la pista de un peligro latente. El ronquido, especialmente cuando es crónico e intenso, indica que tus vías respiratorias se están bloqueando. Esta obstrucción puede derivar en apnea del sueño, reduciendo la oxigenación y forzando a tu cuerpo a luchar cada noche. El resultado es una hipertensión, fatiga diurna y mayor desgaste de tu organismo. Si quieres vivir más y mejor, ignora el mito de que roncar es normal y toma acción. ¿Listo para romper con este enemigo? Comenta, comparte este reel y síguenos. Aprende cómo vencer los ronquidos antes de que ellos te derroten.